Siang Pak, ini lagi ada kegiatan apa Pak? Ini adalah kegiatan bedah rumah masyarakat kami Pak. Yang mana masyarakat kami ini yang bisa dikatakan orang yang tidak beruntung. Artinya memang saat itu ada laporan daripada masyarakat kami bahwa yang namanya Ibu RT ini rumahnya sudah layak dihuni, katakan seperti itu. Setelah dilihat dan dipantau oleh kami sama teman-teman dari pemerintahan Desa Cicadas bahwa memang keberadaannya rumah tersebut tidak layak huni. Nah di situ kami dengan rekan-rekan pemerintahan desa serta aparatur yang ada di kampung ini, kita diadakan musyawarah. Setelah itu perbincangan mengenai tentang budget atau pendanaan, kami tidak langsung kita bikin proposal Pak. Bikin proposal diberikan oleh teman-teman dari pemerintahan untuk diberikan kepada subkon yang ada di PT South Pacific East Coast. Tapi alhamdulillah bahwa kita bisa dibantu oleh teman-teman subkon tersebut. Sampai saat ini bisa dikatakan udah berhasil ya. Maka dari itu kami jalankan pembongkaran rumah Ibu RT ini, terus kami laksanakan siang malam tak ada henti. Sampai saat ini kami bisa dikatakan ini udah hampir 90% Pak. Bisa dikatakan udah sampai 90%. Alhamdulillah berkat dukungan teman-teman kami dari Subkon yang ada di perusahaan South Pacific, juga teman-teman daripada Pak RT, ini salah satu bagian daripada tokoh masyarakat di lingkungan Kampung Panandungan yang telah membantu kami Pak. Karena yang menjadi masalah di pemerintahan kami itu sebaik-baik manusia itu harus memberi manfaat kepada sesama. Kebetulan pada saat ini memang saya selaku kepala desa Cicadas Pak. Itu aja lah yang kami bisa sampaikan. Saya mengucapkan kepada siapa yang membantu kami di program bedah rumah tersebut, mudah-mudahan Allah akan membalas mereka yang berlipat-lipat ganda, dan semoga mereka bisa dipanjangkan umur, bisa lebih baik daripada hari ini untuk sosial, membantu kepada sesama. Itu aja yang bisa kami sampaikan Pak. Terima kasih Pak. Ya. Jadi mau saya tinggal itu, kamu. Jadi mau tak naik. Wah, tinggal ke saya. Biar. Karena pulang kita pulang mati. Kurang mana, Pak? Palu, Apa kue? Angkat, ayo kalau bisa izin kan dulu kan. tadi Kalau hur, bakar. apa itu Pak?